N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Eins og þið sýndu í fyrirhaldið hvað getið góðir, þá sýndu líka að þið getið gjörslega mist hlutin úr höndunum. Þetta stóð nú svolítið að tækti hérna tíma, það hafði raukert tíma að laga að gera þessu? Já, sjálfsagt að gera þessu. Hérna, framarættir fyrir með hörku lið og við erum líka með gott lið þegar við hérna erum áræðnir og spilum á krafti. Við gerum það heldur betur í fyrirhaldið, spilum virkilega vel. Það fannst við líka í síðasta leik spila mjög vel. Seinni hálfleikurinn svona myndi meira á fyrsta leikinn þar sem við vorum mjög óákveðnir okkar aðgerðum. En við sjáum það bara svart og hvítu milli þessara hálfleika hvernig þetta getur verið. Og við þurfum að vera áfram einbeittir að sækja á vörnina og í okkar leikjum og okkar árásum. Þess að reyna að skapa færi því að þetta bitlaust, þar sem við erum að sækja á bakverðina, þá verður ekki mikið úr þessu. Við fengum líka aðeins og mikið klaufalegum teimingum í seinni hálfleik. Það var alltaf svona tímabilið svo þetta gekk svolítið á móti okkur og en við sem betur fer náðum að setja stopparinn fyrir og klára leikinn. Þetta tvær mínútur, þið voru meira og minni í seinni hálfleik, einu til tveim mönnum færri. Lána þarna í seinni hálfleik. Mjög erfitt og þá svona rola erfitt að fá svona einhvern rytma í sóknarleikinn og hérna gerir hlutina erfiðari. Það sem betur fer náðum að standa það okkur. Hvað gerist? Er þetta eitthvað stressið annað sem er í gangi þegar þeir eru að missa þessa menn út af? Nei. Sumt voru svona að klaufa? Sumt að klaufa og sumt er ekki tvær og eitthvað svona skilur og svo lýst það bara. Við þurfum bara að horfa á hvað við getum lagað í því og reyna að vera hérna skynsamari og ákveðnari. Leikirnir eru í 60 mínútur og hérna við þurfum að spila fullum krafti í báðum þessum leikjum eða sem að ná að klára þetta. Sást líka í þessum leik að þið eigi alveg heilmikið inni og bæða bekknum með Bamrúk og fleiri, þannig að þið getum alveg leikið fram svona einhverjum á vondi spilum í næsta leik? Já, þetta snýst þetta bara að menn fara inn á til að sækja á marki ef við hugrekkið til þess að sækja í færhóns. En það ekki fyrir hendi, þá skiptir einhver mál hverju inn á vellinu. Og hérna, nú bara verða menn að hérna mæta fullið sjálfstraust og grimmi í framhengulegum á mánudag. Þið ætla ekki að vera sumfrí strax? Nei, Dagmar er að setja í oddaleik hérna á miðvikudaginn og hérna það er frábært fyrir handbolta og það er það sem Dagmar gefur okkur. Gangi vel.